amenzu, Bouzerma Belɛid, d yiwen gar les blessés, le printemps noir a Dalil. D yiwen i yeblisin aṭas, atan yid-neɣ srid, nessaram, voilà. Nessaram ad d-isel, u ad iɛeddi usawal-ines imi s ttawil n tilifun, ad s-nini azul a Belɛid. Azul a Belɛid. Allô. Allô, oui. Azul a Belɛid. Azul. Voilà, ad tesleḍ waqila akken ilaq, Belɛid atan di tmurt, d yiwen gar imejraḥ yettwaḍerren aṭas deg uḍar-is, Dalil, donc un blessé du printemps noir. Iɛedda-d dagi aṭas n tikwal di tedwilt neɣ dagi. Ass-agi ad d-nmeslay cṭaḥ f liḥala-s, et puis ad d-nmeslay f wigad i yebɣan dɣa ad t-ɛiwnen i wakken netta ad idawi, meɛna adabu iqureɛ, i annulé les galas i d-illan i lmend-agi. Belɛid, d acu liḥala-inek lawan-agi keččini, en tant que blessé? Bon. Liḥala, ad d-nini azul fell-awen tamezwarut, i kunwi wigad aɣ-d-isellen. Ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ ɛla mkul ḥal ɣef temsalt, yeɛni i ɣ-yuɣen nekni, i yuɣen akk Leqbayel en général, mačči d nekkini kan ɛla mkul ḥal. Wamma nekk liḥala-w atan tban weḥd-s maḍi. Donc, victime des événements, donc liḥala-w amputé d'une jambe, père de trois enfants. Et donc, i d-yenna, nekkini tura si 2001 daki, yewɛer bnadem quand même, tama seg wayeg lliɣ, tewɛer mliḥ. Xaṭer tura aql-aɣ di tmurt, nezmer ad d-nini aql-aɣ di tmurt, d tamurt deg wayeg ur yesɛi ara ccɛeb les droits, ur yesɛi ara ccɛeb, surtout nekkni s Leqbayel, ccɣel ma ad d-nini, nettwarzel di tmurt-nneɣ, nettwaḥqer s les Kabyles. Nettwaḥqer si le pouvoir. Alors, c'est malheureux, par exemple, ass-a, aql-i 16 n sna, 16 ans ɣef la blessure. Ad d-tafeḍ iman-ik avec une indemnité de 12 000 dinars. En même temps, d lɛebd, yeɛni, la moitié n lɛebd i yellan deg-i, xaṭer tura ma la d-hedreɣ akka, peut-être lɛebd ur d-nwala ara, ur yettamen ara, mais lfan ad iyi-wali akken d lewhayem amek yella. Mais bon, certes, d tamɛict tewɛer. Déjà, lɛibad s ṣṣeḥḥa-nsen, s iḍarren-nsen, tudert-nsen tettiwɛir, acu ad d-yini win meskin anaybu i tɛeggeb ddewla. Mebla, yeɛni, ma nettu ayen nɣan, fell-asen yeɛfu Rebbi, 128 martyrs, akka en 2001, le jour même, 28 avril 2001, yeɛni ula d nekk ala Rebbi kan i tt-isafren, ula d nekk tili mmuteɣ. Yeɛni kan Sidi Rebbi ur nebɣi ara, aql-i qqimeɣ i lebda, qqimeɣ ad ttɛiciɣ, donc mačči d lḥaǧa isehlen. Donc, ass-a, ass-a, yeɛni, ɛla mkul ḥal, si 2001 ar daki 16 n sna, tura ɛla mkul ḥal, llan ula di Leqbayel, llan Leqbayel n service, ur d-neqqar akk Leqbayel, xaṭer d wigad nekk, Leqbayel n service i ɣ-yefkan aḥal-as d imi neggumma ad nawi l'indépendance s Leqbayel-nneɣ. Neqqar-as zik Lezzayer tewwi l'indépendance. Ah, pendant la révolution, 54, 62, tewwi l'indépendance, nekkni tura s Leqbayel mazal ur newwi ara l'indépendance gar le pouvoir arabe akked nekkni s Leqbayel. Alors nekkni ma nerna nefka afus ass-a, ass-a, ma nerna la nettak afus, ma nerna ad nessikkid ddeɛwa. Kul yiwen acu ara yessikid, wa yessikid isurdiyen, wa yessikid ad yesɛu amekkan, wa, mais c'est grave. Mais c'est très, très grave, annect-agi. Alors, anda ulac l'union, jamais neqqel nekkni s Leqbayel. Mačči axaṭer tura nekkini jerrbeɣ par des expériences, si 2001, da walant wallen-iw, walant wallen-iw ayen slan imeẓẓuɣen-iw, tu peux pas t'imaginer. Des fois, gar-ak d yiman-ik, ad as-tiniḍ ay ul-iw, d acu i yi-yewwin ad ruḥeɣ ar lkumba, d acu i yi-yewwin ad iliɣ d nefs llah. Kker lweqt-nni, J'ai 30 ans, ur ssineɣ ara nekk lpulitik, ur ssineɣ ara. D ul-iw i d-yeččan am nekk am ilmeẓyen, am nekk am ilmeẓyen, ɣliɣ gar-asen, nekker, nebɣa un combat, nebɣa nḥuss belli ulac tamurt akka, ulac les droits, ulac tanezduɣt, ulac tameḥqranit, la corruption, non, y a pas, c'est l'injustice. Donc, yeɛni, ɛla kulli ḥal, c'est vrai, nexdem un acte en 2001, malheureusement, il y a un sacrifice-nni, lḥaṣun, yettuɣaḍ lḥal. 128 martyrs, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, nekkni s les blessés, nettsufri, nemmut, nettsufri, ḥaca Rebbi kan i ɣ-iṭṭfen afus, autrement aql-aɣ ula d nekkni désespérés. Tamurt am takka tettdésespérer, ama s ṣṣeḥḥa-k, ama mebla ṣṣeḥḥa-k. Mais nekkni tawaɣit tameqqrant, surtout mi ɣ-tḥuza temsalt-nni, par exemple, 2001. Tura yeɛni ad d-neqqar nekkini tura acu awen-d-iniɣ nekk en tant que d amdan, d ṣṣeḥ mazal-iyi aql-i amputé nneṣ n lɛebd, kemmleɣ tudert-iw, la ttkemmileɣ tudert-iw nekk d warraw-iw d tmeṭṭut-iw. Nekk d'ailleurs awen-d-iniɣ tidet, seg wasmi ttwiteɣ ɣer da, lemɛawna, ttmɛawaneɣ ciṭṭaḥ d tmeṭṭut-iw, nxeddem les gâteaux traditionnels, nettemɛawan, ulac ad bqaɣ xdimeɣ bac ad snegreɣ ciṭ arraw-iw, parce que mačči lḥaǧa isehlen. Alors, tamsalt i ɣ-yeɛnan, yernu teɛna akk Leqbayel lemmer d lebɣi. Alors, bac ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, yeɛni bac ad t-id-iniɣ i ccɛeb n Leqbayel, c'est grave ma yella yiwen am nekkini, pendant un moment, ay ttkutizin bac ad xedmen une prothèse dinna di Fransa, c'est le minimum d'argent, c'est grave. Amek yiwen azekka ad yesteqsi s temsalt-agi-inu, ad s-yini win yefkan ṣṣeḥḥa-s, win yefkan idammen-is pour une cause, pour ɣef Leqbayel, ɣef lluɣa-nneɣ, ɣef la corruption la iḍerrun, ur zmiren ara azekka amek ara kkreɣ ɣer le combat. Donc, c'est grave. Alors, awufan, awufan nekkni s Leqbayel, nekkini wi yecban, jusqu'à présent, jamais ḍemɛeɣ di ddula ad k-tɛawen. Parce que nekkni contre ddula, azekka ad d-tekker ad k-tɛawen. Yernu sɛan lemzeyya. Normalement, nous sommes des Algériens. 54-62, mazal ad tabaɛen Fransa f les droits-nsen, nekkni iruḥ ɣef la démocratie, nefka idammen-nneɣ, ass-a ddula ur txeddem ara. Normalement, nekkni, lufan yeɛni, Leqbayel mazal mobilisés, lufan-ihin mazal ttmobilisés, lufan mazal ad ttazzalen, tili ass-a, on va avoir notre statut. Le statut-nni ccɣel d imjuhad, am ugad imuhna fell-asen yeɛfu Rebbi, am ugad yeǧǧan nnefs di ṣṣura-nsen. Donc, awufan, awufan Leqbayel, awufan Leqbayel en général, yernu ma ad d-nini Leqbayel, ma nezmer ad d-nini la petite Kabylie, la grande Kabylie, nous sommes des Kabyles akken ma nella. Ulac la petite Kabylie, la grande Kabylie. N Bgayet, neɣ n Bǧaya, neɣ plutôt n Bwira, neɣ Tizi Uzzu, d Leqbayel akk, yiwet n la race-nneɣ. A Belɛid, awufan, afus deg ufus. Belɛid, semmeḥ-iyi kan, sani tessaweḍ, yeɛni, la quête-agi, ur sliɣ ara mliḥ, ha? Sani tessaweḍ la quête-agi, neɣ ajmaɛ-agi n yedrimen i wakken ay d-xedmen une prothèse? Amek, acḥal n yedrimen? Amek, acu bedden? Sani tessaweḍ ujmaɛ-agi? Est-ce que jemɛen déjà idrimen, neɣ werɛad, neɣ? Tura, asmi ibarek Rebbi, llan les bénévoles même. Tura, c'est-à-dire, tella c'est une petite somme minable, ulac deg-s. C'est-à-dire, asmi ibarek Rebbi, je remercie les jeunes i d-iruḥen ɣur-i, qqaren-asen arraw n tlelli, tfehmeḍ? Arrac n Chemini. C'est un groupe, qqaren-asen arraw n tlelli. Asmi ibarek Rebbi, c'est des petits jeunes, xedmen-iyi-d, organisen-iyi-d un gala à Tizi Ouzou. Ah, c'est celui qui a été annulé. Malheureusement, c'est annulé par les autorités. Celui qui a été... Le dernier jour, où est-ce qu'on a un gala, eh ben, c'est annulé par les autorités. Mais je me demande pourquoi. Mais ayɣer? Ayɣer i annulin? Que les jeunes iɣaḍ-ihen lḥal, wigad yecnan yakk iɣaḍ-ihen lḥal. Mais c'est malheureux, ẓriɣ ara pourquoi, ayɣer. A Belɛid. D'après, amek i d-nnan les jeunes-nni, nnan-ak teɣli-d quand même le gala-nni, c'est pour le 6 avril, ccɣel zeɛma l'État tugad ad tekker, deg-s d le vote, deg-s d le 20 avril, les discussions xelḍent-d yakk. Mais normalement, nekkini d amuḍin, tout simplement, nekkini c'est une somme d'argent i bɣan ad xedmen bac ad xedmeɣ la prothèse dinna en France. Finalement, Allah ɣaleb, yuɣal quand même annulé, ur ẓriɣ ara amek. Donc, ur ẓriɣ ara quelle est la situation. Ah, donc, acu ad d-iniɣ tura? Ur ẓriɣ ara amek. Oui. Belɛid. A Belɛid. Anɛam. Ad tesleḍ akka? Wallah, ma sliɣ mliḥ, ixuṣṣ ciṭuḥ ayna. I tura, ad tesleḍ? Allô? Bon, maɛlic, allez. Sihin ur tesleḍ ara, donc, est-ce que akkagi la tidukliwin, yeɛni, neɣ un groupe, yeɛni, i yebɣan ad ruḥen mbaɛid, yeɛni, vraiment, ils sont déterminés à récolter la somme i ilaqen pour la prothèse-inek, neɣ d les jeunes kagi tessneḍ d imeddukal-ik, dɣa tefkiḍ l'exemple, arrac-agi n Chemini, waqila deg uqerruy-nsen Gouda, non? Non, oui. Oui, nettsellim fell-as. Nettsellim fell-as, daɣen. Ha? Ur d-yesli ara, ur d-yesli ara. Ad tesleḍ akkagi, a Belɛid? Acu d-tenniḍ ɣef warrac-nni n Chemini, l'association? Wid, bɣiɣ ad k-iniɣ ma d nutni kan i yeskelfen s unejmuɛ-agi n yedrimen, neɣ llant tdukliwin nniḍen? Tella tura, tella daɣen, llan kra les jeunes akken i Sidi Ɛic, ad sen-ibarek Rebbi, ruḥen-d ɣur-i, ad sen-ibarek Rebbi, c'est une association qqaren-as Tafrara, Talsa, si Sidi Ɛic, si Chemini, tura atni Haucourt, ssawlen-iyi-d dernièrement, nnan-ak ma wid, xedmeɣ-d akka quelques pièces, ma tesɛiḍ kra les justifications f uḍar-ik amek. Tura atni Haucourt, bon, neqqim aql-aɣ en contact, ur ẓriɣ ara tura, yeɛni atni am Rebbi di ccɣel-nsen, bac ad xedmen une somme, bac ad jemɛen une somme ar dinna. Donc, pour ce moment, atan ad teqqim en instance. Tura, bon, nuni ur ẓriɣ ara xedmen ccɣel-nsen. Ad nekk aql-i, bon, ttarǧuɣ, toujours kan d axeddam ɣef warraw-iw. A Belɛid, nebla ccek lawan-agi, aṭas i d-ismeḥsisen, ama dinna di tmurt, ama di tmura nniḍen, à l'étranger, di lɣerba, ama dagi di Fransa, ama di tmura nniḍen. Win i yebɣan ad k-id-iɛawen, wakken i keččini ad txedmeḍ la prothèse-agi, anwa i contacter? Anwa ad contacter-m? Tura contacter nekkini, je ne sais pas, tura nekkini, le numéro de banque, ur sɛiɣ ara, lfan, ur sɛiɣ ara le numéro de banque, ur sɛiɣ ara le compte bancaire. Tura ur ẓriɣ ara amek ad d-inin, ur ẓriɣ amek bɣan ad contacter, je ne sais pas. Wallah, ma ẓriɣ. Wagi a Belɛid, c'est le minimum, mais wakken yiwen, ma yenwa ad k-id-iɛiwen, yebɣa ad k-d-ifk kra i wakken ad tjemɛem idrimen i wakken ad d-taɣem la prothèse-agi, ilaq ad iẓer sani umi iceggeɛ idrimen, ama d l'adresse-inek, neɣ téléphone-inek, neɣ le RIB, neɣ abɛaḍ les associations qui va s'occuper de l'opération. Tura, le problème, nekkini, nekk le problème dagi déjà wigad i yi-d-yettɛawanen, la somme-nni i yi-d-ttaken, ttarraɣ-ten à côté, rien que bac ma teqqel-d la somme, s usa ad xedmeɣ la prothèse, mi tt-id-ssawḍeɣ, umbeɛd, bnadem ad yexdem les démarches amek ara ruḥeɣ ɣer Fransa ad tt-id-xedmeɣ. Mais pour ce moment, tura lɛebd yebɣan ad yi-d-iɛawen lḥaǧa, il y a un numéro de téléphone, zemreɣ ad t-in-fkeɣ, numéro-agi-inek d'ailleurs, wagi kan s Bien sûr, bien sûr, ad t-id-nefk, ouais. D win i sɛiɣ toujours. S'il y a moyen, bnadem zemreɣ ad d-nefk l'adresse, ur ẓriɣ ara amek. La, ilaq ad d-nefk l'adresse, ad d-nefk l'adresse. Mbeɛd syin ad d-yefk Rebbi ttawil amek ara nexdem. Ad d-nini numéro n téléphone-inek dagi, ad s-d-nɛawed aṭas n tikkal i wakken i lɣaci, ils vont le retenir. Même lɣaci zemren ad aɣ-d-ssiwlen. Voilà, ad d-ssiwlen Radio Canu, voilà. On passera le message, voilà, le message, pas de problème. Voilà. Mačči d aɣbel. Amek akka yefka numéro de téléphone? Non, c'est bon, numéro nesɛa-t, a Belɛid, ad t-id-nini dagi di la radio, i wakken i win yebɣan ad k-id-iɛawen, ad k-d-isiwel. Neɣ ad d-isiwel i nekkni à Radio Canu, on va être l'intermédiaire gar-aneɣ yid-s. Voilà. Et voilà, daɣen ma tella daɣen une certaine confiance. Parce que tura zemreɣ ad d-nini, yeɛni, nuɣal ula d la confiance ulac-itt, txuṣ, txuṣ dagi di Leqbayel. Parce que même il y a des gens i t-id-yennan, nnan-ak ma ara ilint les associations dihin, en France, nnan-ak ma ara d-jemɛen, ur tt-ttaken ara i l'intéressé. Je ne sais pas est-ce que c'est vrai ou non, ur zmireɣ ad k-iniɣ jamais, c'est la première fois nekk i d-demandiɣ annect-a. Mais d'après akken la d-heddren que la majorité, qqaren-ak il y a des associations di Fransa, partout, à l'échelle mondiale, qqaren-ak llant les associations, mais malheureusement, ma ara d-jemɛen, Il y a une fuite. Mais pour quelle raison? Ma tjemɛeḍ ɣef idammen n bnadem, neɣ tebɣiḍ ad tawleḍ, ad as-ur-tettakeḍ ara lḥeqq-is. Ila wayagi. Ila wayagi, d tidet i d-tenniḍ, a Belɛid, meɛna tura aql-ik yid-neɣ srid di tedwilt, lɣaci slan-ak-d, keččini d amuḍin, mačči d ajmaɛ ad tjemɛeḍ idrimen i win nniḍen. Donc, lɣaci ad k-id-contactin direct keččini, ad k-d-fken idrimen i keččini. Donc, y a pas de problème. Ulac l'association ad d-ijemɛen i wakken ad k-id-tefk i keččini. Donc, lɣaci ad k-id-laɛin di téléphone, ad ẓren amek i zemren ad k-id-ɛawnen. Nekk tura le but-iw ad k-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, nekk aql-i la xeddmeɣ, lḥemdullah, xas akka s yiwen uḍar, kkateɣ le maximum akken ad ɛiceɣ arraw-iw. Mais une question la prothèse pour 12 000 ou bien 15 000 euros, d lḥaǧa umi zmireɣ ara. Sincèrement, déjà ma ssawḍeɣ ad ɛiceɣ arraw-iw daki, déjà, aql-i déjà c'est le meilleur. Le fait ddunit ɣlayet, teẓram, mačči d ayen i wen-d-, teẓram tamurt amek tga. Mačči akka? Ouais. Donc, acu, neṭṭamma, puisque tant que victime des événements du printemps noir, le combat-inu xedmeɣ sur le terrain, awfan Leqbayel, axaṭer err-itt di lbal-ik, le mouvement-nni akken i teḍra i nekk, izmer teḍru i wayeḍ, izmer teḍru i wayeḍ i wayeḍ. C'est ça neɣ ala? Alors, ma yella nekkini ur k-awin ara ccab, ur k-awin ara Leqbayel. Donc, azekka yiwen ad yagad ad yekker même. Donc, di ddrew-nneɣ, ad nuɣal toujours nettwaḥqer. Ad nuɣal toujours ur nesɛi ara l'identité-agi, ad uɣalen ad ɣ-tt-ttekksen maḍi, même xas fkan-tt-id tura, ad uɣalen ad tt-ttekksen. Parce que ma d-afen un point faible di Leqbayel, ma d-afen un point faible di ccab. Awufan l'union fait la force. C'est pas pour s'enrichir. Xaṭer pour s'enrichir, nekk asmi kkreɣ ur ssineɣ ara la politique. Kkreɣ en tant que jeune. En tant que jeune, am nekk am ugaden yemmuten, am nekk yeblisin, ur ẓriɣ ara belli llan iṣurdiyen deg wannect-a neɣ ulac iṣurdiyen. Kkreɣ, j'ai fait mon combat sur le terrain. Mais malheureusement, llant leḥwayeǧ slant imeẓẓuɣen-nneɣ, nwala s wallen-nneɣ, mais c'est grave, ayen heddren Leqbayel. Yewweḍ-d les élections, tettwaliḍ lɛibad ad ttazzalen. Am akkenni ur yeḍri wacemmek. Mais c'est grave, anda ur mɛawan ara gar-aneɣ s Leqbayel, toujours Leqbayel-nneɣ ur ttawin ara l'indépendance, ur nettawi ara lḥuriya-nneɣ. Ad nuɣal même lluɣa-nneɣ ur yezmer lḥal ad ɣ-tt-rren akken nniḍen. Tura déjà lluɣa-yagi i ɣ-ttaken akka, ansi k-id la télévision, lfan ttafen, bɣan ad tt-rren d lluɣa icawiyen neɣ d lluɣa n ttabbur, d Leqbayel akk. Mi yezwar lḥal ugad ikumbati. On a fait notre combat, mmuten yergazen di la Kabylie. Mmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, 128 martyrs. Mebla si 62 ar daki, acḥal n yergazen iruḥen. Anwa d Meɛtub, Allah yerḥmu. Meɛtub Lwennas ay zemam winna. Acḥal iruḥen ṭṭar. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Acḥal i zik zili iruḥen, acḥal iruḥen ssufɣen si tmurt-agi, d iɣriben ur d-uɣalen ar tmurt-nsen. Par la suite, mazal les jeunes akken msakit ad ttkumbatin, bɣan ad d-awin lḥuriya, bɣan ad qeɛden iman-nsen, bɣan ad ɣren, bɣan ad fehmen. Malheureusement, jamais ǧǧan-aɣ. C'est un pouvoir assassin, pouvoir mafieux. C'est grave. Gouda. Tanemmirt, a Belɛid. Atan Gouda dagi yid-neɣ, diɣen ad s-nini azul fell-ak. Kečč qqim yid-neɣ akkagi kra n lweqt. Azul a Gouda. Azul a Gouda. Gouda. Allô ? Oui, Gouda. Azul. Allô ? Allô, oui. Gouda. Allô ? Si, as-d-nsel bien i Gouda. Azul fell-ak a Gouda. Ah, Gouda, oui. Gouda. Allô ? Allô ? Azul. Azul a Belɛid. Wa akka i k-d-nsel, ça va. Azul a Gouda, la samaak, azul a Gouda. Amek tettiliḍ, ça va a Belɛid? Azul a Gouda, gma. Aql-aɣ Gouda, la nettmeslay à la radio, aql-aɣ susem kan. Ah, ça, ẓẓar, a Belɛid. Normalement, ça marche pas entre le Skype et le téléphone. Ça y est, leḥḥu. Eh, le téléphone, cwiya kan, non? Voilà. Allô ? Oui. A Dalil. Ad d-isel a Gouda, vas-y, serreḥ-as. A Dalil, bɣiɣ kan ad s-d-iniɣ i Belɛid. D awezɣi ad k-neǧǧ a Belɛid a gma-tneɣ, d awezɣi. Impossible ad k-neǧǧ teɣliḍ a gma-tneɣ. On est là. Ad k-yefk Rebbi lxir a Gouda, ad k-yefk Rebbi lxir. On est là, xaṭi. La dernière fois, nekkini, imi walaɣ arraw n tlelli xedmen-d, organisin-d un gala. Ad teẓreḍ asfi d-xedmen l'affichage-nni, annulin le gala. Wellah lɛaḍim ma gneɣ iḍ kamel. Iḍ kamel ma gneɣ. Ar azekka-nni, ar d-provoquer une assemblée de l'association. Je suis président de l'association humanitaire-nni. Donc, ar azekka-nni yakan ad tt-id-provoquer l'assemblée. Oui, oui, oui. Voilà. En tous les cas, aql-aɣ nxeddem ayen i ilaq ad nexdem. Ussan-akini ɣliɣ-d d amuḍin, ɣliɣ-d deg les escaliers, donc ččiɣ-tt deg wammas, aql-i ddawiɣ. Mais, salamat, salamat. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Mais ssmana-kini ad d-uɣalen les jeunes-nni ḥama d dinna i wakken ad récupérer lekwaɣeḍ-nni. Ma yella ad nexdem, ma yella s'il faut ad nexdem une série de galas dakini, en tous les cas, tadrimt-nni d wayen i tuḥwaǧeḍ a Belɛid, si awḍeɣ ad t-naweḍ, ncallah. Ak ibarek Rebbi, ak ibarek Rebbi. D wakk umi qqaren medden Leqbayel, axaṭer akken ɣliɣ nekk yezmer ad yeɣli wayeḍ. C'est ça, neɣ ala? Bien sûr, yiwen ur yeḍmin iman-is ɣer zdat. Yiwen ur yeḍmin iman-is ɣer zdat. Wala keččini a Ccix Belɛid, ilaq ad neḥṣu belli tettwablisiḍ deg yiwet lḥala. Ayen i d-tenniḍ akken tura d ayen yelhan, anda Leqbayel ur ilaq ara ad ttun ccɣel akkenni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer qqaren-ak di lemtel, ala win iwten d wettewten i yeẓran d acu t-yuɣen. Ouais, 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 c'est vrai. Nekk iḍelli, il y a une association, l'association daki, xedmen-as un hommage Saïd Boulifa. C'est des gens qui m'ont invité, l'association daki, Larebɛa Tajdidt, ad sen-ibarek Rebbi, c'est des jeunes, ils m'ont invité, yernu d'ailleurs nekkini mi ara d-yaweḍ le mouvement aḥeqqa mi ara ɛegguɣ. C'est-à-dire, ccɣel am wa d-yettmekti bnadem agujil s imeṭṭawen, tfehmeḍ-iyi-d? Akka, akka, ouais. Mi d lḥaǧ ur zmireɣ ad ten-refusiɣ, c'est des jeunes. Mais ur ruḥeɣ ara tant-nni, c'est le symbole du mouvement 2001, wala iruḥen, qui, akka, akka. Donc, ils m'ont invité, ruḥeɣ, malheureusement, chaque fois ṭṭfeɣ micro, ɣellin-iyi-d imeṭṭawen, parce que ẓriɣ d acu iɛeddan fell-i. Ẓriɣ belli si lmut i d-uɣaleɣ. Alors, nekkini d acu yiwet lḥaǧa, ad xedmeɣ un grand hommage i wigad yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, les 128 martyrs, parce que neẓra d acu ɣ-yuɣen lweqt-nni, le moment-nni en 2001, le 28 avril 2001. Akked di taluft n Germaḥ Massinissa, fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa la date-agi n 28, aṭas i ufan Leqbayel akken yebɣu yili, xas nettemzaɛaf, xas nettemzaɛaf,